Nongeye kubasuhuza abakunzi b'umuryango mugari wa Jazz Boii TV amahoro y'Imana bane namwe. Nagira ngo mbabwire ko Afurika ari umugabane munini kandi mwiza uherereye ku mubumbe w'isi, utuwe n'abaturage benshi biganjemo abirabura. Ntago ari Afurika ngiye kubabwira, nagira ngo mbabwire imijyi 5 irenze muri Afurika iyindi mu buryo bw'iterambere. Aha, kejeri yacu kari ibisazira. Mwabiteguriwe kandi mugiye kubigezwaho n'umuhungu w'Imana Jazz Boii. Ukore subscribe ku mwanya wa 5. Nairobi ni umurwa mukuru wa Kenya kandi ni nawo mujyi munini mu gihugu cya Kenya. Izina Nairobi riva mu rurimi rw'Abamasai rivuga Enkel Nairobi, risobanura amazi akonje. Nairobi yashinzwe mu mwaka w'1899 nk'ahantu gari ya moshi yahagararaga. Ni umwe mu mijyi mike ku isi ifite parike y'inyamaswa mu mujyi mw'indani nyirizina nka National Park. Iyo Nairobi National Park mbabwira ifite intare, ingagi, impara n'izindi nyamaswa nyinshi, mu gihe ifite n'inyubako ndende nziza ziyizengurutse. Nairobi igizwe n'abaturage barenga miliyoni 5, igizwe n'ibintu byinshi byiza cyane. Tuzabikorera ikiganiro cyabyo ni mu bishaka. Twigire ku mwanya wa 4. Cairo ni umurwa mukuru wa Egypt kandi ni nawo mujyi munini mu bihugu by'Abarabu no muri Afurika y'Amajyaruguru. Cairo ni umwe mu mijyi ishaje cyane ku isi, ikaba ikiriho n'ubu ngubu. Amateka yayo akaba arenga imyaka 1000. Izina Cairo riva ku ijambo ry'icyarabu rivuga al-Khair, risobanura uwanesheje cyangwa umunyeshuri w'intambara. Cairo iri hafi cyane ya piramide za Giza, imwe mu bitangaza 7 by'isi ya kera. Cairo ifite abaturage barenga miliyoni 20. Ni imwe mu mijyi ituwe cyane ku isi. Umugezi wa Nili, umugezi muremure ku isi, unyura hagati muri Cairo. Cairo izwi nka The City of Thousand Minarets kubera imisigiti myinshi cyane. Ifite Al-Azhar University, imwe muri kaminuza za kera cyane ku isi. Iyo yashinzwe muri 1970. Ikindi, Cairo ni centre ya politike, ubukungu n'umuco wa Egypt. Ni umujyi ufite isoko rikomeye rya sinema n'imiziki. Cairo niyo shingiro rya filime nyinshi z'Abarabu. Cairo ni umwe mu mijyi ifite traffic kabije cyane ku isi. Umwuka wo muri Cairo ukunze kuba wanduye cyane, icyo bita air pollution, bitewe n'imodoka nyinshi n'inganda. Cairo ifite Egyptian Museum irimo ibintu bya kera birenga 120, harimo n'ibya Tutankhamun. Tudatinze twakomeje no ku mwanya wa 3. Lagos niwe mujyi munini muri Nigeria. Ni umwe mu mijyi ituwe cyane muri Afurika. Nubwo abantu bakunze kubyitiranya, Lagos si wo murwa mukuru wa Nigeria, umurwa mukuru bawita Abuja. Lagos ifite abaturage barenga miliyoni 20 kandi bakomeza kwiyongera buri munsi. Lagos ni umujyi wubatse ku birwa byinshi, birimo nka Lagos Island, Victoria Island, Ikoyi, kandi byose bikagira aho bihurizwa. Izina Lagos riva ku rurimi rw'Igiportugal risobanura ibiyaga cyangwa lakes. Lagos ni engine y'ubukungu bwa Nigeria, itanga igice kinini cya GDP y'igihugu. Ni imwe mu mijyi ifite traffic jam ikabije cyane ku isi. Lagos ifite port nini kandi ikomeye muri West Africa, kuri Apapa no kuri Tin Can Island. Ni centre ya Nollywood, imwe mu nganda nini za sinema ku isi. Lagos ni capital y'imyidagaduro ya Afurika, umuziki, Afrobeat, fashion, nightlife n'ibindi. Abahanzi benshi bazwi cyane ku isi nka Burna Boy, Wizkid na Davido bakomoka cyangwa bakanakorera umuziki wabo muri Lagos. Lagos ifite itandukaniro rikomeye, ahantu hakize cyane nka Ikoyi na Lekki, n'ahakennye cyane nka Makoko. Makoko izwi nka Venice of Africa kubera amazu yubatswe ku mazi. Lagos ifite Lekki Free Trade Zone igamije guteza imbere inganda n'ubukungu. Umujyi ufite startups nyinshi n'ikoranabuhanga, rimwe na rimwe witwa Silicon Lagoon. Ni byinshi nayo twayivugaho nk'iyindi yose. Reka twigire ku mwanya wa 2. Cape Town ni umwe mu mijyi minini kandi izwi cyane muri South Africa. Ni umwe mu murwa mukuru wa South Africa nka legislative capital, aho inteko ishinga amategeko ikorera. Cape Town yashinzwe mu mwaka w'1652 n'Abahorandi, iba imwe mu mijyi ya kera muri Afurika y'Epfo. Umwe mu mijyi izwi cyane kubera Table Mountain, imwe mu misozi izwi cyane ku isi. Table Mountain ni kimwe mu bitangaza 7 by'isi y'ikirere, iyo bita New 7 Wonders of Nature.
Cape Town iri ku nyanja ya Atlantic Ocean, ifite amabeach meza cyane, ifite Robben Island aho Nelson Mandela yabukoreye imyaka 18. Cape Town ni imwe mu mijyi ikurura ba mukerarugendo benshi cyane muri Afurika. Ifite Cape of Good Hope, ahantu h'amateka ku banyaburayi bagendaga bashaka inzira z'ubucuruzi. Cape Town ituwe n'abaturage barenga miliyoni 4. Ni umujyi uzwi cyane kubera ikirere cyiza n'ubwiza bwa kamere. Nk'indi mijyi yose ni byinshi cyane, reka twigire ku mwanya wa mbere. Johannesburg, Joburg cyangwa Jozi ni wo mujyi munini kandi ufite ubukungu bukomeye cyane muri Afurika. Nubwo ari umujyi munini, Johannesburg si wo murwa mukuru wa South Africa. Johannesburg yashinzwe mu mwaka w'1886 nyuma yo kuvumburwa kwa zahabu Gold Rush. Ni wo mujyi wubatswe ku bucukuzi bwa zahabu mu mateka ya Afurika. Ni umwe mu mijyi minini ku isi itari ku ruzi, ku nyanja cyangwa ku kiyaga. Johannesburg ni centre y'ubukungu n'imari, finance hub ya Afurika. Ifite Johannesburg Stock Exchange, isoko ry'imari rinini muri Afurika. Umujyi ufite Sandton, uzwi nka richest square mile in Africa. Johannesburg ifite abaturage barenga miliyoni 5. Reka duhure ubutaha ukore subscribe.